Mangkana molaè lambâ', mon è tab-kètab na'-kana' pondhuk, kadhi ponapa? "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallahi illa bu'dan." Sapa orèng sè atamba èlmona, kèng ta' tamba hidayana, bâsaghin, jân jhâu dâri ajunanèpon Allah. Sehingga saat ini banyak orang yang lebih takut kepada CCTV daripada takut kepada Allah. Bila mana ada toko dipasang CCTV, aman. Polè pas tolès parajâ, "Toko ini dipasang CCTV." Ta' kèra èlang, jâ. Pas berri' tolèsan, "Takutlah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takut." Èlang iku ghâgghâ bân orèng. Bhender, bhender, ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus ajunan sè molja pangasuh Yayasan Pondhuk Pesantren Nurul Hidayah, salèrana Kyai Haji Abdul Hannan Zarkasyi, beserta sadhâjâ majlis keluarga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang sama-sama kita hormati para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan Galis, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Danramil, Ibu Kapolsek yang diwakili, Bapak Kepala Dhisa, alhamdulillah, jhughân hadir beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè molja segenap musyrif musyrifah, muallim muallimah, ustad ustadzah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Nurul Hidayah, ajunan wali murid, wali santrè, santrè aktif, alumni rahimakumullah. Ampon 3.30. Korang 10, abdhina ghellâ' dâpa' kol 2 karna èonjhâng kol 2 sareng kèyaè. Èsangghuy papidato kol 2 sareng abdhina. To the point, abdhina ingin melanjutkan apa yang disampaikan oleh Kiai Haji Abdul Hannan Zarkasyi, bahwa ternyata dari apa yang diceritakan oleh beliau, dari pengalaman hidup beliau, ka'dinto matombu satu kesimpulan. Apa? Napa'a bhâi mon terro barokah, jhâ' ngal-bângal ka ghuruna, jhâ' ngal-bângal ka rèng seppona. Empon nèka, mon. Ta' osa wet-ruwet. Dhâddhi nèka inti ceramah dhân kaulâ mangkèn panèka. Dhâddhi, mon orèng kepingin barokah, apa sih barokah itu? Barokah itu adalah jundun khafiyun min junudillah. Yursiluhallahu ila man yasha'u min ibadih. Ka'dinto sè adhâbu adalah Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, seorang wali besar di Mesir. Karya kitabnya ghulâ andi' nèng è compo' nyamana Tafsir Al-Qur'anil Azim li Sya'rawi. Beberapa jilid, kèng èpangghi rèng Wahabi pas ècorèt. Èngghi, ècorèt. Total. Kaulâ andi' perpustakaan è compo' ka'dinto saroma, pas bâdâ sè moto, pas èkèrèm ka media sosial, pas èkala' bân Arab Saudi, ternyata ka'dinto sè ècorèt ka'dinto kètab Asy-Sya'rawi, majât mosona bânnè. Tapè ka'dinto tokoh yang paling saya segani dan tokoh yang paling saya senangi, karena pendapat-pendapatnya ka'dinto humble, orèngnga ka'dinto ngala' mondhut bâdâna bân pendapatnya maso' akal. Salah sèttong adalah beliau itu memahami barokah itu ternyata adalah pasukan yang tidak kasat mata. Pasukan yang tidak kasat mata dari sekian pasukan Allah yang sengaja oleh Allah akan dikirimkan kepada orang-orang pilihan Allah. In hallat fil waqti ammarathu. Bila barokah itu nempel, tiba kepada waktu, ammarathu, maka waktu itu walaupun sedikit, tapi ternyata bisa makmur. Wa in hallat fil mali katsarathu. Bila barokah itu nempel kepada harta, sedikit hartanya, tapi ternyata bisa banyak, kaollèyan jhân rèng lèmbung. Dhâddhi makè dhunnyana sakonè', kèng, kaollèyan. Ya padâ bân nèka, na. Air mineral nèka dhi' ghulâ. Makè la ngoca' nèng sèra dhi' ghulâ karna ampon èatorraghi ka attas, kèng belum tanto rejekkèna ghulâ. Ghulâ dhâggi' nèka ta' ngènom, pas nèng-onèng, pas ngoca' orèng, "Barokah kana'." Jadi begitu. Pon, kita bahas nèka. Ketika barokah itu sudah nempel, yang namanya barokah itu adalah merupakan pasukan yang tidak kasat mata dari Allah. Dikirimkan kepada orang-orang yang memang orang pilihan Allah, yang dikehendaki oleh Allah. Maka ka'dinto para bapa', para èbhu, sampon ètempellaghi, sampon dâpa' barokah èkèrèm ka sèttong orèng sè èkasokanè bân Allah, èpaso' ta' maso' akal ini. Buktèna ponapa? Kè Haji Abdul Hanan adhâbu, "Ta' bisa, Cong," dhâbuna Kè Seppo. "Dhu jhâ' rèng bâbân perrèng, ma' pas andi' ana' asakola ka Jerman. Dhu jhâ' rèng bâbâna perrèng, ma' pas dhâddhi rèya, dhâddhi rèya." Lah nèka barokah. Dhâddhi sè so' ta' maso' akal gitu lah. Yang tidak rasional gitu. Dhâddhi sakadhâng orèng panèka, "Ana'na sapa rowa? Ma' pas bisa dhâddhi rèya." Lah ghânèka sè èkoca' jundun khafiyun min junudillah. Jadi pasukan yang samar, tidak kasat mata, yang dikirim oleh Allah kepada orang yang dikehendaki oleh Allah. Kaulâ lambâ' pernah ngajar SKI, Sejarah Kebudayaan Islam. Abit ngajar panèka, hampir 7 taon kaulâ ngajar nèka, sampè' dâlâ apal. Abbasiyah, Umayyah, Fatimiyah, apal, sampè' apal. Pas kaulâ onèng meneliti Nabi Muhammad itu sebenarnya dari nasab apa dan dari siapa. Kan Nabi Muhammad ini kan ternyata dari Quraisy, dari Hasyim, kan gitu kan. Ternyata Nabi Muhammad ka'dinto èpèlèyaghi sèttong dari nasab yang memang sè ta' andi'. Kèng sekken. Nasab ta' andi', kèng sekken. Gitu loh. Jadi, nasab ta' andi', kèng sekken. Nah, tapi ternyata para rabu dari nasab yang bukan keturunan yang sangat apa, ghi-soghi, tapi ternyata yang menjadi pemimpin yang sampai saat ini tidak tergantikan adalah Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto kan dulu diremehkan loh, Pak. Sareng majhâdhi'-majhâdhi'en diremehkan. Sareng orang-orang sekitar ka'dinto diremehkan. Sampè' Nabi Muhammad ka'dinto nalèkana mèyos ka Madinah, ka'dinto Nabi Muhammad sampè' atolè ka Mekkah. "Wallahi innaki la ahabbul ardi ilallah wa ilayya, walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu," kata Nabi Muhammad. "Demi Allah, Mekkah, Engkau itu adalah tempat yang paling dicintai Allah dan paling dicintai aku, karena aku lahir di situ. Andaikan kaummu, kelompokmu tidak mengusirku, aku tidak akan pernah keluar dari Mekah. Coba. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, ta' ètangghâ nèng è Mekah. Sampè' alèngghi bâdâ è Madinah. Dan ternyata Mekah itu ditaklukkan oleh Nabi Muhammad sampai terjadi Fathu Mekah, ècolong dâri Madinah. È ka'emma sè pas andi'â nasib musibah enga' Nabi Muhammad. Keluar dâri Mekah, berangkat ka Mekah polè, jhâ' ghun umroh ta' bisa. Usaha bâli dâri Hudaibiyah. Masya Allah. Nispa Nabi Muhammad nèng ka'assa'. Ta' èdâ'-kendâ'i ghâruwa. Tapè ternyata ka'dinto sè ta' èdâ'-kendâ'i, sè ca'-koca'èn, yang dicibir, yang dicaci maki, ternyata nèka sè dhâddhi. Dhâddhi kènyamana barokah. Barokah. Sè jhân cè' ghi' buru. Dhu jhâ' rèng-rèng bâbâna perrèng, èko dhâbuna ghi' Hanan. Dhu jhâ' rèng-rèng bâbâna perrèng, dhu pas dhâddhi apa èko? Dhu jhâ' rèng dhisa nong-nong to kalèthak, dhu dhâddhi apa èko? Yâ ghânèka, Pak, kadhung dhâddhi. Sampè' mangkèn kaulâ bân sampèyan ta' tao enga' napa sè anyama Amerika, la bâdâ è Amerika. Sè ta' tao nyamana bâdâ è Jerman, pas ghi' ghun dhâddhi guru besar, bânnè ghun guru besar nèng UIM, nah. Bânnè ghun guru besar nèng IAIN, bânnè ghun guru besar nèng Unira, bânnè ghun guru besar nèng Universitas Agama Islam Negeri Sunan Ampel, pas nèng è Jerman, è ka'emma, angkèn jhâ' rèng bâbâna perrèng, jhân sè ghi' buru. Tapi apa pesan beliau? Pesan gurunya, pesan sesepuh beliau dâ' ka pottrana, ka Ki Abdul Hanan. "Sènga' yâ, Cong, bâ'na makè pengurus NU, sènga' jhâ' kaloppaè Ki Abdul Majid ro tang guru." La nèka sè malarat mangkèn. Ki Abdul Majid ka'dinto pottrana Ki Haji Abdul Hamid bin Itsbat. Ka'dinto asalla bâdâ è Banyuanyar, pas keluar sampè' dâpa' ka Tabata. Banyuanyar dipimpin oleh putra beliau asmana Ki Abdul Hamid Bakir. Sè jelas mènabi beliau bânnè NU, SI kan? Tapè ka'dinto mara rabu Ki Haji Abdul Hanan Zarkasyi, ètètèpè bân-abân, "Sènga' Ki Majid ro tang guru. Mbâ' jhâ' sampè' bertentangan, bâdâ sanèka'anna mon rèng lambâ' nèka." Mon samangkèn jhâ' rèng ghuruna ra la sarasa konè' èlas-ghâlâs. Bânnè ghun èghâlâs, pas èbuldoser. Bhender? Kèn ghâllu. Pas ka'emma sè bâdâ barokah. Yâ, barokah ghânèka, Pak. Ka'emma sè bâdâ barokah. Coba. Dhâddhi mon bâdâ orèng pangoca', "Oh, ro ta' bisa, jhâ' ta' kèra dhâddhi rèya." Jhâ' andi' ghâllu, ghuru bhânten orèng padâ ta' èpangghi. "Oh, ta' bisa, ro, jhâ' ana'na sapa, ro?" Yâ, makè ana'na sapa mon Allah la kasokan? Bhender? Mon la Allah la kasokan, makè ana'na sapa? Heeh. Dengan bukan siapa-siapa. Mangkana mon kaulâ bân sampèyan barokah nèko mon lo' èpènta, coba doa-doa kita kan minta barokah. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Minta barokah. Bâdâ minta barokah polè, sè soro baca pètto' pagi, pètto' sore. "Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal maut." Berikanlah barokah kepadaku ketika mati dan setelah mati. Ketika mati saja minta barokah. Setelah mati saja minta barokah. Apalagi ketika kita masih hidup. Rèng lambâ' nèka para rabu, ghu patè ter-pènter, ghu patè das-cerdas. Titel-titel akademik ta' andi', kèng ma' barokah. Dhâddhi, ro. Jhâ' sakèng bhâsana na'-kana' mangkèn kekinian, ma' ghi' hoki. Èngghi, kan? Hoki dhâddhi nèka, dhâddhi nèka, dhâddhi nèka. Ma' samangkèn mon sè anyama titel akademik, wuh, kojok titel akademik. Kèng ma' ta' patè hoki, ada apa? Nèka sè èkamaksod, "Zara'a aba'una fa akalna, wa nazra'u liya'kula abna'una." Ayo. Sesepuh kami yang menanam, tapi kami yang memakan. Maka kami saat ini punya komitmen untuk menanam juga, supaya anak-anak kami yang memakan pada suatu saat. Kiai Haji Abdul Hanan Zarkasyi ka'dinto sè samangkèn dihargai orang, ghâdhuwân pangadâ, ghâdhuwân pesantren, ghâdhuwân lembaga pendidikan kadhi ka'dinto. Tapan saseppo. Samangkèn Kiai Abdul Hanan Zarkasyi namen nèka. Pèn-ngopènè na'-kana' kènè' ngaghi buru-buru. Mon ta' pèn-opèn salbut, Kè. Ella, stres. Stres, stres, stres. Soro ka bârâ' ka tèmor. Soro ka tèmor ka bârâ'. Jhâ' rèng ghâruwa ghi' ta' tao ka tatakrama, ghi' ta' tao. Kata Pak Danramil tadi, ka'dissa' adalah pendidikan yang memang fundamental ka'dinto, yang paling fundamental ka'dinto, paling dasar, ghânèka dhâggi' akan membentuk karakter. Dhâddhi kodhu sabbhâr. Kodhu sabbhâr, adidik na'-kana' kodhu sabbhâr. Ngghi, Kè Hanan ghi' buru-buru. "Mayu, mayu, mayu noro', mayu noro'." Èko dhâbuna Kè Hanan ghi' buru sè toron ghâruwa. La bâdâ sè cekka' è kanto. "Mayu noro', mayu noro'." Èko la cekka' è kanto. La osa konè'è bân ustadana. Ghuru sènga' mon ustadda ghâruwa sè ngajhârin, ghâruwa mon ngajhârin, mon imtihan sènga' sambi noro' ajogèt è bâbâ. Tako' sala. Mbah tako' sala. Bâjâna dâ' iyâ rowa tako' pas dâ' iyâ. Dhâddhi terros ka ustadana ghuru nèng sènèka. È bâbâ ghâruwa. Mon ta' bhâr-sabbhâr mèyan ngajhâr ghânèka. Jhâ' bâjârna ghun seragam. Wali santri, wali murid ta' patè èjhâb. Pagghun manono jhâ' rèng jârèya madrasana Kè Hanan, iyâ la pacan Kè Hanan. Bhender. Maro la, akopa' kabbhi. Iyâ jhâ' rèng jârèya la madrasana Kè Hanan, iyâ la pacan Kè Hanan. Kè Hanan di-budina pas ternyata para rabu disiplin, mon ta' majâr, ta' ollè. Ambu. Iyâ, arè ancam nèrè sè ta' bâbâ. Ngallèya. Madrasah bânnya' èko, ngallèya. Nèka nèka sè ta' bâbâ. Apa Kè Hanan ka'dinto mon ta' bhâr-sabbhâr, peddhâ Kè Hanan. Son la bâdâ karnaval, apa ta' sial kadhi Kè Hanan? Son karnaval meriah ngakassa. Sial Kè Hanan. Duk, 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 duk. Tapè mon dâlem pelajaran bân SPP ta' kompak dâ' iyâ. Apa ta' sial? Sial. Yang dek, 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 dek. Sial Kè Hanan. Artèna napa? Merasa dinomorduakan. Berarti tang pendidikan daripada ghun ghâbây paneng-nengngan, ya. Dinomorduakan. Ghilâ sanèka, pon. Kaulâ ghi' enga' bhâi ka dhâbuna Kè Marzuki Berbâto. Kaulâ lambâ' ghi' èpakonanganè madrasana mattowa. Mattowa almarhum. Pas mator kaulâ ka Kè Marzuki, "Abdhina dâlâ ta' nyaman, Kèyaè." Lesso dâlâ. "Yâ, mon terro nyamana tèdung, jhâ' maddhek madrasah, nakè." Dhâbuna Kè Marzuki, "Mon terro nyaman tèdung, jhâ' maddhek madrasah, nakè." Mon maddhek madrasah nèko kabbhi bâdâ, èko. Sadhâjâ samangkèn ongghuwân. Bilâ sampèyan ghu'-lagghu' andi' santrè 400, berarti mosona sampèyan ghânto asli 1200. 400 ana'an, 400 eppa'an, 400 embu'en. Dhâddhi mon ka'dinto 400, ghi' ghânèka pon 1200 sè kodhu èadhebbhi ghi. Ghânèka pendapat acem-macem. Nèjhâ' rèng jhâ' Kè Hanan nè padâ iyâ. Sè bâdâ dâ' iyâ nè rèya kowa sè tèka kowa. Jhâ' sakèng madrasah rè padâ iyâ. Yâ ta' bisa ghân bilâ bâ ta' kèra maju pagghun dâ' iyâ. Èkowa. Jhâ' sakèng èpanegghu' dhibi' rowa, insyaallah moros. Lah, mendidik na'-kana' lè, mendidik na'-kana', apa kata Pak Danramil tadi? Sulit loh, Pak. Sulit. Kenapa? Karena mereka tuh masanya, fasenya itu bukan fase belajar, fase bermain. PAUD TK itu bukan fase belajar, fase bermain. Sehingga ketika memberikan pembelajaran kepada mereka, jangan terlalu serius, harus belajar sambil bermain. Dhâddhi mon dâ' remma sè amaèna mon Ustadana bân lakèna la marè atokar dâri romana. Ayo, mara. Maju, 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 maju. Bâjârân ta' jelas ghâllu, ra. Mara, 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 mara. Enten ghulâ kèng terro mokka' pèkkèranna wali morèd, nah. Mangkèn nèka, bâca ta' bâca, sala ghighir, wah, ngoca'. Sè nyama wali morèd, bu mangoca'. Wah, ibu sè bengis dâteng, la. Wah, sè jahat la dâteng, la. Itu kadang diungkap di depan anaknya. Sehingga anaknya itu mendengar sendiri, sehingga masuk ke dalam otaknya, ke mindsetnya otaknya. Pegel, wah, ka ibu. Alhamdulillah, kalangkong. Tapè bhunten, yâ. Ma' dhâddhi ajunan sè bâdâ bâjârna, sè è compo' dâ' bâjârna, ghi' sala malolo. La gratis, tis, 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 ghi' sala malolo, ghi' tandhâ ta' bâdâ bhendherra orèng. Èngghi, la biyasa, mon. Jadi memang begitu. Kenapa kok dibuat begitu oleh Allah? Karena ka'dinto perjuangan. Dan perjuangan itu butuh pengorbanan dan kesabaran. Sènga' nèka, yâ, dâ' ghu-lagghu, Pak. Dâ' polè sè èparèngaghi ka Kè Hanan. Napa? Yâ, sowarghâ, nè. Yâ, jhâ' lèng dinna' la berrâ'. Arèya. Dâ' emma', arèya la. Aro. Alhamdulillah. Ghânèka, mon. Sè kamma abana ghânèka? Ah, pon. Pon la ghânèka, pon. Èngghi. Ah, nèka, ghuru. Nèka terros. Mangkana sènga' kaulâ matora, Lembaga Pendidikan Madrasah Diniyah Takmiliyah nèka, kaulâ mènta'a tolong, walaupun suatu saat umpama akan dirubah oleh Kementerian Agama, umpama, sènga' jhâ' toro', terrossaghi. Siap, ghi? Jadi, sampèyan itu merdeka, anggep nèka pendidikan enga' langghâr yang tidak terikat oleh siapa-siapa, ro. Yâ, ta' kadâ', yâ, tadâ' sombhângan apa dari atas. Iyâ, pagghun ngator malolo. Makè sapa tao? Èngghi. Èngghi. Jhâ' sakènga bâdâ bhâng-sombhângan per morèd sekian, no kan bâdâ bes-tebbes, rè kan. Tadâ' apa, wah, ghi' èator kurikulum harus begini, harus begini. Metto ta' karè. Yang paham apa yang akan diajarkan kepada anak itu adalah ustadz-ustadzah ini. Mereka ndak paham. Oleh karena itu, ketika menteri pendidikannya berubah, kurikulum berubah. Menteri pendidikannya berubah, kurikulum berubah. Mangkèn la cermet kala Nadiem Makarim pas angghuy kurikulum merdeka. Lepas kurikulum apa ca'an deh. La merdeka, la paca'an, la soro, ah. Mangkèn nèka, tèngghâl sè merdeka nèka. Dan ini akan menjadi sesuatu yang luar biasa. Buktèyaghi ghu-lagghu, ghi. Kenapa? Kaulâ ambil sistem pasar. Hukum pasar itu, setiap barang yang jarang pasti mahal. Lu mara buktèyaghi. Ayo, ayo. Setiap sesuatu yang jarang pasti mahal. Torè. Ollè curhat, ghi? Bismillah. Empèyan kor jujur marèn. Ta' langkong. Mangkèn nèka lembaga pendidikan napa mennang dâri pesantren, napa pesantren mennang dâri lembaga pendidikan? Pesantren. Mangkèn bânnya' lembaga korang morèd gara-gara pesantren. Bhender napa bhunten? Mon bilân, kala pesantren. Dhâddhi lambâ' pesantren nèka jarang-jarang ta' diminati, diminati. Mangkèn paling diminati. Mangkèn nèka pesantren nèka pasarra jelas. Apa èkoca' pasarra jelas? Mènta sè elit, bâdâ. Sè sakalè maso' 23 juta, 30 juta, ana'na rèng ghi-soghi, kamarra ber-AC. Mènta kellas sè standar bâdâ, BPJS bâdâ. Kan è roma kan BPJS kan? Èngghi, makè tadâ' biayana èoperasi pagghun. Èngghi BPJS, BPJS bâdâ. Mangkèn jelas. Mangkèn can ghulâ nèka mangkèn nè. Buktèyaghi ghi. Lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto sè nyaman Madrasah Diniyah Takmiliyah akan diminati mangkèn. Mangkèn sampèyan mon ta' parcajâ berangkat sampèyan mangkèn nè ka Pare. Pare Kediri. Mon bilân Pare Kediri itu kan bahasa. Bahasa asing. Bhâsa Inggris ka Parè, kan gitu kan? Bhâsa Inggris ka Parè. Congo' mangkèn sampèyan. Sè bânnya' napa? Ajhâr kètab. Ajhâr kètab. Pendidikan salaf mangkèn. Nèka, nèka marèna ngetren marèna, mon ta' bân-bân. Mon sè bilân pas ngoca' sanèka. Dhu apa madrasah diniyah roh? Dhu jhâ' ijazah ta' parlo ka apa. Ma' èpasakola ana'na bân, tèmbhâng maèn lajângan. Ma' èpasakola, tèmbhâng maèn lèker. Nèka akan tadâ' ghu'-lagghu' bhâsa nèka. Jhâ' rèng dunia itu hukum wajibnya hanya satu. Apa hukum wajibnya di dunia? Berubah. Hukum wajib di dunia itu berubah, tidak ada yang tetap. Nèka, pejabat nèka. Marèna la ngallè, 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 yallè, yallè, pensiun. Èngghi kan? Musleh nèka, ta' ghun mangkèn, dhâddhi penceramah, penceramah marèn, adâ la, ta' kèra bâdâ rèng ngonjhâng. Otaba matè orèng, la pensiun. La andi' titel bânnè Kiai Haji, ALM, almarhum. La èghântè bân sè dâ-ngodâ. Biasa. Ya, begitu semua, terus begitu. Dhâddhi sè asal tidak diminati, diminati. Sè asal diminati, ta' patè diminati. Begitu terus. Dhimèn, 30 tahun yang dulu sampai samangkèn kènto, sampai hampir samangkèn kènto. Nèka yang diminati apa? Orèng cerdas. Juara ini, juara ini. Mangkèn la lesso ngabâs rèng pènter, orèng mabuk mangkèn. Rèng pènter la mabuk bânnya' ghâllu. Akhèrra napa? Mangkèn nyarè rèng bhendher. Karena rèng bhendher ka'dinto rèng jhuwâ ta' patè anu. Karena mangkèn ka'dinto ampon maso' sanawatun khoda'at. Sanawatun khoda'at adalah tahun-tahun tipu-tipu. Mangkèn mon bâdâ neng media sosial, bah, bâdâ bahasa sanèka, "Selamat datang di dunia tipu-tipu." Ghuru hadis, ghuru. Hadis itu. "Akan datang kepada umatku sanawatun khoda'at." Tahun-tahun tipu-tipu. Yang jujur tidak dipercaya, yang tidak jujur dipercaya. Mangkèn nèka bânnya' orèng ampon pèra' ghun ngabâs bâddhâ, tapè ta' ngabâs dâlemma. Sehingga orèng bânnya' ngabâs penampilan, tapi tidak pernah melihat kualitas, yang dilihat hanya kuantitas. Mangkèn nè, dibudin karena manapa yang terjadi? Lesso pon. Dinara tangana makè ta' pènter kana. Lah sanèka pon. Dinara makè ta' pènter. Sè penting imanna kowat, Islamma kowat. La lesso la, la lesso. La lesso. Jhâ' pènter teknologi dhâddhi hacker. Rahasia-rahasia negara tembus kabbhi, èkèco, Pak. Ollè miliaran. Bisa ahli teknologi, dibudin po-nèpo orèng. Dibudin bânnya' maso' pèssè ka rekeningnga. Èngghi kan? Èkabâlâ ana'na bâ'na satèya kecelakaan dan lain sebagainya. Itu semua mangkèn dhâri pènterra. Mangkana molaè lambâ' mon ètab-kètab na'-kana' pondhuk, kadhi ponapa? "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'dan." Sapa orèng sè atamba èlmona, kèng ta' tamba hidayana, bâsaghin, jân jhâu dhâri ajunanèpon Allah. Sehingga saat ini banyak orang yang lebih takut kepada CCTV daripada takut kepada Allah. Bila mana ada toko dipasang CCTV, aman. Polè pas tolès parajâ, "Toko ini dipasang CCTV." Ta' kèra èlang, jâ. Pas berri' tolèsan, "Takutlah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takut." Èlang iku ghâgghâ bân orèng. Bhender, bhender, ya? Rèng seppo ka'dinto mangkèn la ta' patè èajhâbhân. Samanna taon 2024 sè anyama rèng seppo ampon tako' ka ana'. Kaputusan apa ca'na ana'? Ta'. Iyâ, apa ca'na rowa ko' ta' tao, jâ. Adâ' la ta' bisa berri' kaputusan. Mon lambâ', bân kodhu dâ' iyâ, bân kodhu dâ' iyâ, bân kodhu mondhuk dâ' iyâ, bân kodhu asakola dâ' iyâ. Lambâ'. Mon mangkèn, bân sakola apa enjâ'? Bân mondhuk bân nyonjor apa? Iyâ la. Iyâ, kan? Pak, ko' ambu, Pak? Iyâ. Ndak punya prinsip kita, diatur oleh anak, ndak apa pon dengan. Sehingga ketika ada informasi dulu pada masa Nabi, akan datang suatu zaman di mana seseorang itu lebih sukses mendidik anak anjingnya daripada anak dari fisiknya. Ana' anjingnya dididik sukses, èpasanikah langsung alonca'. Di kepolisian rowa, èpasanikah langsung alonca'. Èpasanikah, sanikah. Aghuru anjing pelacak ghuru. Sukses dididik. Ana'na dhibi'. Soro ka bârâ' ka tèmor. Persis Jailangkung. Datang tanpa diundang, pergi tanpa diantar. Kita ètolè la dâteng, kita èkaposang la èlang polè. Eppa'na pas bân embu'na, akhèrra napa yang terjadi? Pas ngoca', "La dinah jhâ' kè'-lakè'. Ta' kèra ngandung." Apa? Makè ta' kèra ngandung mon merrè. Èngghi kan? Alhamdulillah, sakalangkong. Dhâddhi mangkèn kè rèpot, lho. Dhâddhi kèyaè mangkèn. Bah, bârâmma? 30 tahun, 40 tahun yang akan datang. Sedangkan kiai sepuh-sepuh sudah meninggalkan kita. Sè ken-sekken, sè karomana tèngghi, sè andi' setrum, sè magnetna tèngghi. Adâ' ghântong sèttong. Palèman, palèman, palèman. Kèr-pèkkèr, jân berrâ' tugas. Kè Hanan nèka jân berrâ' tugas nèka. Masyarakat nèka èpakonanganè masyarakat sakecamatan Galis. Ketua MWC-na sakecamatan Galis, pas napa can Kè Hanan, ruwet nèka. Paghi' masyarakat, paghi' adhâbuwân nga' nèka. Tèghâl jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, ma' kè, kobhurân bi'-dhibi' sèbâng. Bhender, jâ. Èbâlâi sareng Kè Hanan, "Bân ta' tobhât, jhâ' nya'-bânnya' bhâtta, ma' kè." Kèng tapè ta' langkong. Kadhâng masyarakat kènto, sècca'-kecca'na, kecca', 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 kecca'. Ghuru polana ghi' ta' ghering. San laloyo ghering sanèka, paènga' ka Allah. Duh, nyo'on sapora, ya Allah, èkowa. Paèkowa, ma' bhender nongko dhâbuna Kè Hanan, ya. Maca Qur'an la ta' bisa, lebbi dul. Lebbi dul, lebbi dul, ajaib. Ya, coba penyakit. Ya, la ta' jhâlân sakalè. Ma' bhender sang Kè Hanan. Ko' jhâ' sakèng lebur berjamaah lambâ' atoro' Kè Hanan, ta' la nyaman. Olok Kè Hanan. Sè ca'-ngoca'è Kè Hanan, pas adhâbu, "Mènta aèng, Kè." Mènta aèng. Mon ghi' angko acora' makè penting makè Kè Hanan. San la ghâring, mènta aèng. Mènta aèng, Kè, kowa. Adâ' can ghâ tatangghân, capotolan kèyaè rowa. Bânnè capotolan kèyaè bi' Allah, èsaltè' rè, ter. Arè mon ta' adâ' ya ta' abâli rèya. Kadang-kadang sakit itu kan rahmat kadang-kadang. Dengan sakit bisa kembali kepada Allah. Karena ada orang kembali kepada Allah itu sukarela dan harus ada yang dipaksa. Iya. "Wa lahu aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karha." Tau'an wa karha. Sukarela dan dipaksa. Dhâddhi, bâdâ sè sukarela, bâdâ sè kodhu dipaksa. Èpaksa kabâdâ'ân, èpaksa èberri' musibah, èpaksa songkan. Di-budina, bah, èmot, èmot ka Allah. Mangkana, bâdâ sèttong hadis adhâbu bahwa Allah itu sangat dekat kepada orang yang hatinya hancur karena Allah. Dhâddhi, andi' musibah, ancor atèna, Allah itu semma'. Ma' èdhâbuwi semma', jhâ' mon ghânèka, bah, langsung enga' ka Allah. Allah, duh, ya Allah, la andi' musibah. Mon ghi' bârâs-bârâs ko-angko, ma' cora' tadâ' Allah katon. Cora' ta' enga' sakalè. Ta' bhâjâng, mo-temmo. Bâ, mayu Jum'atan, ta' ghi' bâdâ Jum'at dâteng, dhi. Ghering, ngoca', kol bârâmpa Jum'atan. Ri-bâri' endâ'. Allah. Bhunten, Di', sampèyan ma' ghulâ sè èonjhâng. Ya, masa mon èonjhâng bâ ghâjâ malolo. Jadi, sekali lagi saya ingin melanjutkan apa yang didawuhkan, menguatkan apa yang didawuhkan oleh beliau. Jhâ' ngal-bângal ka ghuruna, jhâ' ngal-bângal ka bângaseppona. Ajunan bhâkal hoki. Terutama nè'-binè', halo. Oh, jhâ' ajhâri bângal lakèna ka mattowana empèyan. Èngghi, karna mon ghânèka empèyan èajhâri bângal ka mattowana, berarti ghânèka lakèna empèyan bângal ka embu'en, bângal ka eppa'en. Bilâ la bângal ka eppa'en ka embu'en, ghu'-lagghu' bhâkal ancor, bilâ la ancor, empèyan noro' ancor kèya. San la ancor paèdina'a. Dâmma jârèya, wah. Ayo, ayo, ayo. Ah, ngoca', wah, dâgghi' pasan ngoca', ndak, ya, engko' kèng sè endâ' ka bâ'ân kèng ollèna lètrèk. Koya. Adhu, akopa', akopa'. Akopa' engko' kèng ollèna lètrèk. Oca' sakèng ta' ollèna lètrèk, ollè ta' kèra endâ' ka bâ'ân nèko. Ri'-bâri' endâ' emma, Buk, ma' ta' ngoca' dâ' iyâ bâ'ân, Buk, san la kompoy duwâ' ma' pas buru bâtto lètrèk. Nyata rèng kèng polana la bâlânjhâ ta' patè bâdâ pas bâtto lètrèk. Iyâ, ma' mon ghi' jhâjhâ tadâ' lètrèk, ma'. Lesso ka kabâdâ'ân. Ghi', demikian jam 4 sudah. Malem nèka ta' bâjâng ghulâ tako' èpeppo. Jam 4 nèka mon. Sè bâjâng asar. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mandhâr madrasah ini sajâna ma'mur, sajâna jhâjhâ, bânnya' santrèna, bânnya' barokana, bân malar moghâ selalu dilindungi oleh Allah. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.